niezmiernie miło jest mi powitać Państwa na inauguracyjnym koncercie 57. już festiwalu imienia Jana Kiepury w Krynicy Zdrój. To wielka przyjemność przebywać te 8 dni w Krynicy, cieszyć się wielkimi emocjami, cieszyć się wspaniałą muzyką operową, operetkową. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że ten festiwal się odbył. Trwa 57. festiwal imieniem Jana Kiepury. Jak wrażenia? Jak się podoba? Proszę pana, jestem pierwszy raz, a od niedzieli siedzę tutaj prawie cały czas i oglądam. Wszystko jak leci. Jest pięknie, cudownie jest. Ja życzę wszystkim miastom w Polsce, żeby mieli taki amfiteatr i żeby mogli występować młodzi, starsi i nawet seniorzy. Mieliśmy 28 imprez. Także można powiedzieć, że w Krynicy, stolicy opery i operetki, występowało prawie 700 artystów. Bardzo nam się ten koncert podobał, także jesteśmy zachwyceni. Poziom coraz wyższy, można powiedzieć, nawiązując i do wieczornych koncertów, i do spotkań. Także wydaje mi się, że Krynica górą. Byliśmy na wszystkich koncertach, na operze Nabucco, na wspaniałym wieczorze muzyki filmowej. Wydaje mi się, że na tą chwilę przebił wszystko. Dobrze wydane pieniądze i też jest niesamowite to, że co roku jest coś nowego. Tyle lat, a jednak przy tych wieczornych właśnie dużych koncertach zawsze czymś jesteśmy zaskoczeni, czymś nowym. Nie ma tak, żeby powtórzyć, o to już było. Organizatorom dziękujemy, właśnie artystom przede wszystkim i wszystkim, którzy tworzą ten festiwal od lat. Kwiaty należą się wszystkim Państwu, każdemu z osobna. Za to wszystko, za tę obecność, za każdy dzień, każdy poranek, każde południe, każde spotkanie, każdy koncert wieczorny. Bardzo mi się ten koncert podobał, jak zresztą w ogóle wszystkie koncerty związane z tym festiwalem, ponieważ jestem fanką. Co roku przyjeżdżamy tutaj na te festiwale, także dziękuję bardzo organizatorom i wszystkim tym, których trud tutaj zaowocował. Aby ten festiwal żył i był kochany, trzeba kochać ludzi i trzeba kochać artystów, ponieważ muzyka mówi o miłości. Dlatego też, proszę Państwa, wyjeżdżajcie z Krynicy pełni muzyki, miłości i chęci powrotu do tego pięknego miasta.